Halo, teman-teman semua, jumpa lagi di seri bedah dokumentasi Alpine.js. Terima kasih teman-teman yang, stay tune di sini. Kita sama-sama belajar ya. Terima kasih nemenin saya belajar. Kita coba, masuk ke tema berikutnya. Setelah pertemuan kemarin kita membahas tentang templating, di pertemuan ini kita membahas tentang events. Events. Alpine makes it simple to listen for browser events and react to them. Nah, ini intinya ya. Alpine ini memudahkan kita agar kita bisa melisten event-event yang terjadi di browser dan mereact, adanya reaksi gitu, reaktif terhadap event yang ada dari browser tersebut. Sekarang kita masuk ke tema berikutnya, listening for simple events. Bagaimana kita mendengarkan terhadap event yang simple. By using Xon, you can listen for browser events that are dispatched on or within an element. Here's a basic example of listening for a click on a button. Dengan menggunakan Xon, kamu bisa mendengarkan event-event dalam browser yang event tersebut diluncurkan di dalam ataupun di antara elemen-elemen. Ini adalah contoh bagaimana kita mendengarkan sebuah event klik pada sebuah button. Button Xon klik, console log klik. Ya. Kita coba ya. Klik sendiri saja ya. Kita bikin sebuah button, tapi jangan lupa button Xon klik ya, alert Xon, salah ya, Xon klik, kemudian kita munculkan ini JavaScript biasa ya, console log klik, seperti ini ya. Kita coba nyalakan open live server. Oke, buttonnya kita beri nama button ya. Oke. Kita coba lihat di ini di konsol, apakah ada console log di sini. Nah, ini tidak bisa, kenapa? Karena jangan lupa harus ada Xdata. Baru bisa nih, harusnya baru bisa. Kalau kita klik, klik seperti itu ya. Oke, jadi Alpine ini baru bisa muncul apabila didahului oleh Xdata. Gitu ya, oke. Hasil. As an alternative, you can use the event shorthand syntax of if you prefer. And here's the same example as before, but using a shorthand syntax which we will be using from now on. Jadi daripada pakai Xon titik 2 klik, masih mending pakai add klik seperti itu ya. In addition to click, you can listen for any browser event by name. For example, mouse enter, key up, etc. are all valid syntax. Kemudian listening for specific keys. Let's say you wanted to listen for enter key to be pressed inside an input element. Alpine makes this easy by adding .enter like so. Input, key up, enter. Oke, add key up ya. You can even combine key modifiers to listen for key combination like pressing enter while holding shift. Jadi ini itu kita mendengarkan listen sebuah event ketika key-nya itu diangkat ke atas dan kita menekan tombol enter seperti itu ya. Kalau ini shift enter, oke. Preventing default. When reacting to browser events, it's often necessary to prevent the default behavior of the browser event. For example, if you want to listen for a form submission, but prevent the browser from submitting a form request,
you can use .prevent. Nah ya biasanya kan kalau form itu kan kita ada ini ya, ketika kita mensubmit itu kan dia mengirim request. Kalau kita tidak inginkan tinggal add submit.prevent seperti itu. Can also apply .stop to achieve the equivalent of event.stop propagation. Okay. Accessing the event object. Sometimes you may want to access the native browser event object inside your own code. To make this easy, Alpine automatically injects an event magic variable. Accessing the event object. Sometimes you may want to access the native browser event object inside your own code. To make this easy, Alpine automatically injects an .event magic variable. Button add click, add event.target remove me. Coba ya. Apa ini ya? Add click event target remove me, coba ya. Oke. Nah, jadi event target remove. Kita baca lagi ya. Sometimes you may want to access the native browser event object inside your own code. To make this easy, Alpine automatically inject an .event magic variable. Okay. Dispatching custom events. In addition to listening for browser events, you can dispatch them as well. Jadi kita bisa juga meluncurkan sebuah event yang kita beri sendiri namanya ya. This is extremely useful for communicating with other Alpine components or triggering events in tools outside of Alpine itself. Jadi dispatching event ini sangat bermanfaat kalau kita ingin membuat komponen-komponen Alpine itu saling berkomunikasi satu sama lain ya. Atau jika kita juga ingin men-trigger ya suatu event untuk sebuah tools di luar Alpine yang mungkin saja kita gunakan. Alpine exposes a magic helper called dispatch for this. Cek if add foo console.log foo was dispatch. Button click, add click, dispatch foo button. Add foo. Jadi ketika ada event namanya foo, lakukan console log foo was dispatch. Foo telah diluncurkan. Nah, event foo ini diluncurkan melalui klik button yang ini ya. Ketika button ini diklik, dispatch event bernama foo. Coba cek. Buttonnya kita beri nama dispatch. Foo was dispatch. Seperti itu ya. Jadi pakai add click, dispatch dalam kurung petik foo. Seperti itu. Okay, as you can see, when the button is clicked, Alpine will dispatch a browser event called foo, and our foo listener on the diff will pick up and react to it. Okay. Listening for events on window. Because of the nature of events in the browser, it is sometimes useful to listen to events on the top level window object. This allows you to communicate across components completely, like the following example. Diff X data, button add click, dispatch foo button. Jadi ini di dalam satu komponen ya. Button apabila diklik dia mendispatch event bernama foo. Tapi juga di sini ada listener. Ketika ada foo, ini diff X data foo.window console log foo was dispatched. In the above example, if we click the button in the first component, Alpine will dispatch the foo event.
Because of the way events work in browser, they bubble up through parent element all the way to the top level window. Now, because in our second component are listening for foo on the window with that window, when the button is clicked, this listener will pick it up and log the foo was dispatch message. Oke, jadi ketika sebuah event itu diluncurkan di sebuah elemen, maka event ini akan naik ke atasnya, ke elemen di atasnya, naik lagi ke elemen di atasnya, naik lagi ke elemen di atasnya sampai naik ke window. Nah, ini kita coba mendengarkan ketika sini ketika ada foo event gitu ya. Di dalam window seperti itu. Kita coba cek ya. X data, kita bikin sebuah komponen yang apabila dia diklik gitu ya, kita coba ini dulu apa namanya, kita coba format dulu ya dengan menggunakan retier ya, x retier titik right. Kebanyakan ya. Apalagi oke. Nah oke, ini yang ini ya, dispatch event foo-nya. Lalu ini komponen yang mendengarkan event foo di window. Kemudian dia mengkonsol log foo dispatch seperti itu ya. Kita coba cek ya. Kembali buttonnya belum ada namanya. Oke, nah ini foo dispatch. Sekarang seandainya dia tidak di window, apakah dia masih mendengar? Artinya apakah dia juga tetap bubbling ke sampingnya ya? Kita coba cek ya. Tidak ya. Karena memang ini tidak bubbling ke atas ya, karena dia sibling ya. Sibling artinya setara seperti itu. Oke, kalau kita coba buat seperti ini. Ini X data. Kemudian kita coba bikin dalam div gitu ya. Oh ini lagi. Nah, di dalam div kemudian kita simpan yang ini di atasnya. Ini kan dia akan bubble up ke atas gitu ya. Kita coba ya. Oke. Coba cek. Harusnya kan ketika event ini diluncurkan ke sini dia akan naik ke atas ya. Kita di sini view-nya bukan di window. Cek. Enggak ya, enggak bisa ya. Kalau ini window. Ya, harus pakai dot window ya. Dan nanti kita pelajari lagi terkait bubbling ini, event bubbling. Okay, in the above example, if we click the button in the first component, Alpine will dispatch the foo event. Because of the way events work in the browser, they bubble up through parent elements all the way to the top level window. Now, because in our second component, we are listening for foo on the window, when the button is clicked, this listener will pick it up and log the foo dispatch message.
Oke, kita di sini, belajar banyak ya tentang event. Pertama, bagaimana cara mendengarkan sebuah event dengan menggunakan X-on atau menggunakan add. Kemudian kita juga bisa, listening untuk spesifik, huruf yang dipencet gitu ya, ketika key up, hurufnya enter. Kemudian jika, hurufnya banyak ya shift atau enter. Kemudian ini juga kita, prevent default gitu ketika suatu elemen itu punya, eee, punya behavior default-nya ketika suatu event dilakukan. Kemudian accessing the event object. Nah ini nih, klik the event. Sometimes you may want to access the native browser event. Jadi ada native browser, event native browser seperti itu. Oke, dispatching custom event ini penting banget nih ketika suatu ini kita namanya dispatch seperti itu. Listening for events on window. Jadi enaknya pakai top level window saja ya. Seperti itu, jadi pakai dot window. Oke, nanti ke depan kita akan belajar tentang life cycle ya. Namun di sesi ini kita cukupkan sampai sekian. Terima kasih teman-teman udah nemenin kita, nemenin saya belajar Alpen JS dari dokumentasinya. Terima kasih, sampai bertemu lagi.